Apa, Kak, lainna cerita bukan, nah? Dia apa aku beli? Iya. Dia nak ke kampus. Issui ka ko bolana, de' tana kenessu. Iyo. Uang. Uang? Ya, ada sedih lah. Iya, itu meja. Purana mi usuro na suro kacci purana koi. Telepon ini, hana kenapa? Jolo boleh di, aku jolo ke teme. Oh iya, berarti boleh ya? Iya, iya. 2000 years later. Kau boleh koi? Maju eh. Ki korona nan cerita jako. Ko tegi si. Koro. Cerita jako makkeda iya ko karena cumpa aku kena perluang. Oh, betul, betul, jaga kaki. Betul, betul. Tiga, tiga, tiga. Kurang. Ini cerita jarang aku. Beli. Hah? Iko kerja? Ini kerja. Tele cowok. Tele cowok. Ah, sebenarnya aku sedih, Bel. Ada di peneliti. Ada apa, Kak? Ada apa? Le, cerita mau, Kak? Boleh apa, Kak? Iya, Pak. Masalah semua. Ya. Bagi yang suka video ini, jangan lupa like, comment, share, dan subscribe.